Օրհնութեամբ եւ նախագահութեամբ Սուրբ Աթոռոյս գահակալ Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Վեհափառ Հայրապետին, ձեռամբ Լիբանանի Հայոց Թեմի առաջնորդ Գերաշնորհ Տէր Շահէ Արքեպիսկոպոս Փանոսեանի եւ խարտաւիլակութեամբ Դպրեվանքի հսկիչ Հոգեշնորհ Տէր Ազատ Աբեղայ Ֆիլիքեանի, Կիրակի, 10 մայիս 2026-ին, յընթացս Սուրբ եւ Անմահ Պատարագին, տեղի ունեցաւ դպրաց եւ կիսասարկաւագաց ձեռնադրութիւն Անթիլիասի Մայրավանքի Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ Մայր Տաճարի մէջ։ Դպրութեան չորս աստիճանները՝ դռնապանութիւն, ջահընկալութիւն, երփնեցուցչութիւն եւ ընթերցողութիւն, ստացան Դպրեվանքի ժառանգաւորաց բաժինէն չորս աշակերտներ՝ Նարեկ Քէշիշեան, Նարեկ Աթոքանեան, Գեւորգ Գալուստեան եւ Աբրահամ Պայտունեան։ Իսկ կիսասարկաւագական ձեռնադրութեամբ սուրբ ուրարները կրելու իշխանութիւն տրուեցաւ Ընծայարանի բաժինէն վեց աշակերտներու՝ Նարեկ Քէշիշեանի, Յարութ Կամայեանի, Յովհաննէս Յովհաննէսեանի, Պետրոս Պետրոսեանի, Հրակ Պոյաճեանի եւ Սարգիս Փալասեանի։ Ձեզի հրաման կու տամ Տիրոջ տան եւ Աստուծոյ գաւիթին աւելածուն ըլլալու։ Աշխատեցէք միշտ մտաբերելով, թէ այս գործին համար հաշիւ պիտի տաք Աստուծոյ յաւիտենից ամէն։ Ընդունեցէք մոմի այս աշտանակը, որով ձեզի իշխանութիւն կը տրուի Սուրբ Եկեղեցւոյ մէջ ջահերն ու կանթեղները վառելու։ Առէք այս բաժակամանը Սուրբ Պատարագի գինին ասոր մէջ լեցնելու համար։ Ձեռնադրիչ Սրբազան Հայրը իր քարոզին մէջ առաւելաբար կեդրոնացաւ մեր հոգեւոր, եկեղեցական ու ազգային աւանդութիւնները պահպանելու եւ նոր սերունդներու փոխանցելու հրամայականին վրայ։ Ապա Շահէ Արքեպիսկոպոս իր խօսքը ուղղելով ընծայեալներուն ընդգծեց. «Այսօր ձեզի տրուած եկեղեցական աստիճանները փոքր բաներ են, սակայն եկեղեցւոյ կեանքէն ներս անոնք կշիռ ունեցող իրաւունքներ են, որպէսզի դուք այսուհետեւ կարենաք հասնիլ աւելի մեծ պարտականութիւններու ու բարձրագոյն պատիւներու։ Կարեւոր չէ, թէ այսօր ձեռնադրութեամբ ինչ ստացաք, այլ կարեւորը այն է, թէ ձեր ստացածը ինչպէս պիտի օգտագործէք, որպէսզի Աստուած ձեզ առաջնորդէ աւելի մեծ, աւելի սքանչելի, աւելի բարձր ու շքեղ մեծութիւններու։ Յիշեցէք, թէ ձեր ունեցած կարողութիւնները Աստուծոյ կողմէ ձեզի տրուած շնորհքներ են, որոնք պէտք չէ փուշերու մէջ իյնալով մեռնին, այլ Աստուծոյ օժանդակութեամբ պտղաբերին։ Մի մոռնաք, թէ նուիրումը կը սկսի պզտիկ պարտականութիւններու ճամբով, որպէսզի օր մը Աստուծոյ կոչումով վերածուի աւելի շքեղ աշխատանքի եւ ծառայական առաքելութեան։ Կ'աղօթեմ եւ կը մաղթեմ, որ Դպրեվանքի յարկին տակ օր մը նաեւ լսէք Աստուծոյ քաղցր կանչը, որ ձեզ իբրեւ առաքեալ պիտի ուզէ ղրկել աշխարհին, այնտեղ իրագործելու համար իր կամքը»։ Աւարտին Սրբազան Հայրը աղօթելու կոչ ուղղեց, որպէսզի Աստուծոյ շնորհքը առատանայ բոլորիս վրայ եւ մեր նախնեաց հաւատքին մէջ վերանորոգուի մեր ժողովուրդը։ Աղօթենք, որ մեր զաւակները սորվին Աստուծոյ տունը տանող ճամբաները, իրենցմով առաւել եւս ճոխանան մեր եկեղեցւոյ սպասաւորներուն շարքերը եւ ի պայծառութիւն մեր եկեղեցւոյ ու ազգիս հայոց առաւել եւս ամրանայ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան ծառայական առաքելութիւնը։ Յայտնենք, որ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան Դպրեվանքը կը շարունակէ նոյն ոգիով ու տեսիլքով իր առաքելութիւնը իրագործել հայ ժողովուրդին եւ հայ եկեղեցւոյ ծառայութեան լծուող մշակներ կազմաւորելով։ Պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա զազգս հայոց, զեկեղեցիս Հայաստանեայց, նորոգ ձեռնադրեալ զկիսասարկաւագունս եւ զդպիրսն, ընդ հովանեաւ սուրբ եւ պատուական խաչի քո ի խաղաղութեան։